Ene nthĩ isionĩ sya Katuanya kũũya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua yu meteta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmavathũlĩte nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo na kũtia kĩsio kĩĩ ĩtina. Kĩsio kĩĩ meweta kana kĩyingwa sivitalĩ matonya ũkwata maũndũ ma ũiiti, o na kwĩthĩwa ve kĩwanza kĩvathĩĩtwe mũlati ũũ, kĩndũ kĩla mataaĩsa ũkwata. Ũnyamao mwingĩ ũendee na ũkũsĩĩwa o na sokonĩ ũũ wa Katuanya kwĩthĩwa maũndũ ma vata ta kĩw'ũ na mataa ma ũtukũ matathũkũmaa. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ambĩĩe na aya matũi ma tũmũta maelesya kana maũndũ ma vata ala maĩle ũmakony'a nĩmeĩsĩ kũta maendee na ũvũthũlwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, vala meweta kana maũndũ ma vata ala mamakonetye maimonaa kĩsionĩ kĩĩ, na kwĩthwa isionĩ ila ingĩ mayonwa maũndũ maendeeye. Na ĩtũkũlya kaũntĩ ya mama, kĩla masoko ala angĩ onthe mena shedi, ithyĩ tũina shedi kuma Katuanya kwambata kĩĩmanĩ, Makao, ala angĩ onthe mena shedi. Ĩtũkũlya mama nĩkĩ ithyĩ ũtũvulĩte? Okay, yĩla kwĩ sua yingĩ tũiendeea mawĩa, kĩtaa kwĩ kwĩvitha o kũu mĩkitĩnĩ, enu, na matukanĩ mene vyũ kũu nza, kwanza tĩkasumbũa andũ ma Mataa ala maetetwe isionĩ ithi maweta kana nĩmaekie ũthũkũma na kũmatia thĩnanĩ mwingĩ wa kĩvindu. Wĩvo soko wa Katuanya na kũla mathoeasya syĩndũ kĩvathũkany'o, kwĩthwa matatonya ũthoosya masaanĩ ma ũtukũ, na mũno mũno atandĩthya ma viasala nini ala mateasya ivandanĩ. Amwaitũ aa maitũ vaa meũta mboka, na aa mena nduka vaa sokonĩ, menũka tene, nũndũ nĩmeũkĩa ũvithũkĩwa vaa menũkĩte mavenũkĩla mokie ũmantha kuma kwakya. Kĩsĩ ũvĩtwa nakyo nĩ mĩkola. Kwoou tũlĩelwe masilai ma mulika mwizi kũũ, kwĩna lighting nesa. Mwana bodaboda wa vaa sokonĩ Katuanya, vaa twĩ na thĩna mwingĩ. Lelũ nũnatemiwe, vaa twĩthi tũnyw'ĩte kĩtoo, na makastoma tũkeĩwa mavikya Tala mena kĩtoo. Ĩtaa yĩĩ bado yĩ yakanaa. Vaa sokonĩ ve ndovo yenziwe ĩvinda ya kasimũ na yakunĩkwa. Kwoou ĩ, ngavana ndũlile ũndũ ũtwĩka. Na yu kũũ kwitũ yu o na kũtonaa maendeeo ma county government, nũndũ vaa nthĩnĩ nĩtwatonyeiwe kĩw'ũ kĩitũtethasya, soko ndwĩ kyombe, vaa ve mulika mwizi ĩtakanaa na vaa sokonĩ ĩngĩ. Yu lelũ tũkie twatemewa. Na watiwa wĩ kĩtondo neng'ithw'a, aya, ũnasyokie ĩngĩ watemwa nusu. Thĩna ũngĩ nĩ wa kĩwanza kĩla meweta ta kĩ kĩsionĩ kĩĩ kyavathĩwe kwakwa sivitalĩ, na mataaĩsa ũmanya kĩtumi kĩla kyatumie vatakwa sivitalĩ kĩwanzanĩ kĩla kyanenganiwe, na kwĩthĩwa vata ũyũ ũneenewa nthĩnĩ wa syĩkalo syonthe ila ikonetye maendeeo ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Tũkũlasya MCA ũũ witũ ĩ, ko tamũtũmie vaa ovisinĩ akakĩtoya mbesa na ndeĩvwa, ena ngavana witũ wa vinya, kũtĩ ũmakũlasya ĩ, matũlilikane. Aya, vaa ũlũ ve kĩwanza kya ũiwe, vaa ũlũ kyakwe dispensary. Ndyaĩsaa kwa kĩwanza kĩ ovu, kyatw'ĩkie kya ũthaũkĩa mũvĩla. Tũyũkũlasya ũndũ tũtonya ũtetheka, nũndũ tũtonya ũtetheka. Yu tũyĩendaa ĩla ĩngĩ mayũka ũtwĩtya kula sitũ vaa, nũndũ nithyĩ tĩmatwaa vu wĩanĩ timo metwaĩte. Moke, maũndũ ala mambie ũtwatha mambeanĩsya. Na ketha tige, yu mũndũ akoka atũnenga silingi 200 ta matonya ũmina thĩna ũla tĩ naw'o, ndũthela. Yu mayũka ũtwĩtya kula ĩla ĩngĩ mama, na MCA na atongoi ala angĩ maitũ tĩsakũĩte tĩtũmatũmĩte vaya matũneenee, mavungũe metho na maisisya andũ moo ala mamatũmie wĩanĩ. Kuma Katuanya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.